Itu bahalat sabuah rumah semalam hanyar aruhan. Kita umpati situ haja lah. Iih, jar abahnya lakiannya. Tadahulu maihiakan. Berapa jar? 75 jar. Uma ai. Baundur lakiannya langsung. Napang, lima talasan hancur, kada dapat 75. Hen, jadi jar lakiannya napa baucap, "Maaf ding lah," jar. "Ulun ni bukan seperti dia. Dia itu lelaki yang serba ada, aku adalah lelaki nang sarba tasanda." Jar. Binian kada kawa, buhan pian kada sanggup diandaki kata talak. Ulun kada kawa membayangkan, nah, seandainya Allah membolehkan binian mantalak laki. Tiga kali sehari laki kana talak. Bamamai bakalahi, "Kam kutalak bapanya ai," jar. Nah ham, jarnya laki. Masa idah pulang lalaki. Kadada pang kaitu, karena Allah paham muntung binian ni remnya blong. Kebanyakan, Bu ai, bukan semuanya. Muntung binian ni banyak remnya tu blong. Basasambat tu banyak kada berem. Sehingga Allah tidak meletakkan kata talak di bibinian. Talak itu baandak di lalakian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus sahibul majlis Al Habib Irwan Baragbah dan akhina dangsanak ulun. Sudah lama tidak bersua dengan beliau. Walhamdulillah, malam hari ini kembali dipertemukan. Al Habib Husain bin Muhsin Al Haddar, juga tidak lupa yang selalu ada berada di belakang panggung, walau di belakang tapi duitnya keluar tarus. Masya Allah, Al Habib Faruq Al Kaf. Masya Allah. Yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, para alim ulama, ada hadir Ustadz Taufik, serta yang kita muliakan tokoh-tokoh kita, pambakal, juga tokoh-tokoh yang lain, para panitia, para relawan, dan utamanya yang paling ulun banggakan pian-pian sabarataan. Hadirin hadirat yang alhamdulillah sampai jam seini masih tetap bertahan di tempatnya. Waktu sudah menunjukkan jam 11 kurang 8 menit. Berarti kita ampihan jam 1. Sanggup? Bagus. Kita parak haja bulik. Kita parak haja bulik, kada jauh ya kalo. Parak haja tah. Alhamdulillah, inggih. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita berkumpul ada di tempat ini menjadi penyebab Allah maampuni dosa-dosa kita. Allah mengabulkan semuaan doa-doa dan hajat-hajat kita dengan cepatnya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Dalam hidup ini, Allah menciptakan berpasang-pasangan. Bila ada Adam, ada Hawa. Ibu tetawa dulu. Bila ada lalaki, ada bibini. Ibu bisa bayangkan, Bu, amun alam ini lajuk barataan. Kada rami, Bu. Harus ada bibiniannya. Allah tu paham diulahkan sapasang. Bila ada hulu, ada hilir. Bila ada tinggi, ada randah. Ada lamak, ada kurus. Semuaan ni berpasang-pasangan. Ada atas, ada bawah. Termasuk yang dipasangkan oleh Allah, ada cerdas atau cerdik, ada bungol atau bodoh. Ini bepasangan jua nih. Balalawanan. Balalawanan. Ada cerdik atau cerdas, ada pintar atau bungol. Cerdik itu ulahan Allah yang memiliki tanda-tanda spesial. Secara umum, namanya cerdik, namanya cerdas, ini bahasa kita lah. Mun bahasa Arabnya cerdas itu apa yo lah? Orang cerdas tu bahasa Arabnya kayyis. Kayyis. Jadi kalau ada orang bangaran Muhammad Kayyis, berarti kayyisnya tu artinya cerdas. Atau kayyisah misalnya, bibiniannya. Kayyis bisa tu cerdas namanya. Atau Nabila, Nabilah, salah. Nabil tu lakiannya. Amun Nabilah biniannya, tu artinya cerdas. Cerdik, orang yang pintar. Imbah itu, ai, apa lagi bahasanya leh, sasamaannya, zaki. Lakiannya Zaki, pakai zal, Zaki. Biniannya Zakiyah. Itu orang yang cerdas, orang yang pintar, orang yang cerdik. Ulun ingin menyampaikan malam hari ini kecerdikan, kecerdasan yang menurut agama, bukan menurut ukuran dunia. Kalau menurut ukuran dunia, arti pintar, arti cerdas itu mungkin orang yang nilainya di atas rata-rata. Mungkin nilainya 8, 9, 9 koma berapa, itu orang pintar, orang cerdas menurut ukuran dunia. Tapi ulun ingin berbicara orang yang cerdik menurut pandangan agama. Di sini, Bapak Ibu, kita bisa mengevaluasi diri kita. Apakah kita ni termasuk orang cerdik? Apakah justru kita ni termasuk orang bungol menurut agama? Ada berapa cirinya? Di antaranya disebutkan ciri orang pintar, cerdas, cerdik menurut agama itu ada tiga. Satu, orang cerdas itu selalu yatafakkar. Yatafakkar qablal amal, berpikir sebelum mengerja, atau yatafakkar aqibata kulli amr. Ia memikirkan apa akibat yang akan terjadi dari perbuatan yang ia perbuat. Itu orang pintar, Bu. Orang pintar ni sebelum berbuat pasti berpikir. Orang pintar itu sebelum bertindak pasti berpikir, "Mun aku manggawi ngini, jadinya apa? Mun aku manggawi ngini, jadinya apa?" Segala konsekuensinya itu dipikirkannya. Itu orang pintar. Halo, ibu-ibu, masih connect? Ini orang pintar, Bu. Orang pintar tuh berpikir. Handak kawin, Bu ai, bapikir. Tu orang pintar. Mun, nah. Amun aku kawin lawan lalaki ngini, kainanya aku kaya apa? Itu orang pintar tu bapikir. Mun aku kawin lawan nang ngini, mungkin aku ni kaini. Lakiannya sama, mun aku kawin lawan ngini, mungkin aku kaini. Itu pasti dipikirkan. Segala yang akan terjadi ke depan itu dipikirkan oleh orang pintar. Sebelum bertindak, inya berpikir, Bu ai. Entah itu handak manggawi apa, pasti inya berpikir. Panjang pikirannya ke depan, hanyar mau berbuat. Itu orang pintar. Kada mau orang pintar tu garasah garusuh. Orang pintar itu, apa bahasanya, baancap-ancap tu napa? Bagagasakan, apa lagi? Tidak teliti, apa lagi? Sembrono, apa lagi? Ya, istilahnya bahasanya kaya itulah. Kada mau orang pintar tu nang bunyi bagagasakan, bunyi napa tu, orang pintar kada mau kaya itu. Orang pintar tu pasti memikirkan, mun aku manggawi ngini, apa nang terjadi? Mun aku kada kawin, sambati urang lih aku. Sambati urang kada payu. Tapi jar Abah Guru Sakumpul, kadada pang urang tu bajuduh lawan tunggul. Jar sidin, bujur jua, kadada nang bajuduh wan tunggul. Karena manusia tu juduhnya manusia jua. Kecuali pian hakun kawin bubuhan saranjana. Ada aja jodohnya tu ada. Tapi inya ni bapikir, bapikir, nek mun aku kada kawin, mungkin aku kada selamat daripada perzinahan. Berarti aku ni wajib kawin. Kaya itu tu dipikirakan oleh orang pintar. Nah, makanya mumpung ulun layau babicara masalah kawin, tampulu nah hadir banyak ibu-ibu, dangari talinga baik-baik. Jujuran nang paling beberkat itu adalah jujuran nang paling murah. Bu ai, dangarlah talinga. Jujuran nang paling beberkat itu adalah jujuran nang paling murah. Murah tu kaya apa, Guru? Kawa dicapai, kawa dijangkau oleh lakiannya. Kaitu urang, jangan balarang-larang jujuran, dada jua urang sugih di jujuran. Jangan balarang-larang. Cuman nang jadi masalah ni, Bu ai, biasanya nang ngalih sama pada manyambat sama pada ngalih ni nang camuh. Jar abahnya lakiannya, kami kada bisa manyambat, jar. Mun kami mambari badahulu, laku kadikitan. Jar abahnya biniannya, kami kada bisa maanggar, jar, laku pina situ kalarangan. Sama pada batutunjulan, pas nyam bini manyorong pandir. Jar nyam bini, kaini ja sudah mun kadada titik temunya. Kita samaakan lawan urang baaruhan 3 hari nang lalu. Tu bahalat sabuah rumah samalam hanyar aruhan. Kita umpati situ haja lah, iih, jar abahnya lakiannya. Tadahulu maiihakan. Berapa, jar? 75, jar. Uma ai. Baundur lakiannya langsung. Napang, lima talasan hancur, kada dapat 75. Hen, jadi jar lakiannya napa baucap, maaf ding lah, jar. Ulun ni bukan seperti dia. Dia itu lelaki yang serba ada, aku adalah lelaki nang sarba tasanda. Jar. Kada kawa ai. Nasib kada tapi baduit ya. Sarba tasanda. Jadi, Bu ai, jujuran itu nang kawa dijangkau, jangan balarang lah, larang. Amun misal di kampung situ jujuran misalnya, ampun maaf, misalnya 50 juta misal. Rata sakampungan 50 juta. Tapi nang badatang ngini urangnya baduit 30-annya. Dimapa akal? Yang penting kakanak ni capat kawin, supaya jangan bazina. Dimapa caranya? Disiasati pang. Jadi bibini tu disiasati. Kada papa bah ai, artinya kada kawa 50, 20-nya mahutangi. Kaitu urang. Boleh kada mahutangi mahar? Boleh kada binian? Mahutangi mahar boleh kada? Boleh kada? Boleh, Bu ai. Biar pian handak manyambat artinya di akad nikah, ulun terima nikahnya fulanah binti fulan dengan mahar sekian puluh juta, bayar kredit. Mun pian sanggup ha. Tapi maksudnya tu kada usah gin di situ disambat, di pandirnya haja behutang. Kada papa ai, yang penting cinta bisa disatukan, yang penting kita bisa bersama, kan kaitu. Jangan sampai kakanak ni, Bu ai, sakit hati, tatangis kada kawa bersama gara-gara terhalang uang mahar nang kaitu larangnya. Sai, kasian, sakit, sakit bujuran tu, sakit. Nah, jadi orang handak kawin bapikir. Kanapa inya bapikir, mun aku kada kawin-kawin, kaluku aku bazina, baik aku kawin. Tu namanya orang pintar, karena inya berpikir. Setelah terjadi perkawinan, inya handak bertindak apapun, inya bapikir, termasuk batindak handak bercerai, bapikir, bapikir kada mau pang asal-asal sarak, kada mau, pasti dulu bapikir, bapikir panjang, hanyar menjatuhkan talak lawan bini. Kaitu orang pintar. Beda dengan orang bungul. Orang bungul itu bila handak batatalakan, baya bakalahi, kam kutalak ja. Tu orang bungul. Orang bungul, boy, bila ada lalakian muntungnya intil lawan talak, itu lalaki bungul. Karena kada bisa meredam. Kalau lalaki pintar, beratus-ratus kali bakalahi, mungkin bisa takaluar kata talak cuma sekali. Itu lalaki pintar. Dan nang kawa manyandang itu, Bu ai, nyatanya semuaan lalakian. Binian kada kawa, buhan pian kada sanggup diandaki kata talak. Ulun kada kawa membayangkan, nah, seandainya Allah membolehkan binian mantalak laki. Tiga kali sehari laki kana talak. Bamamai bakalahi, kam kutalak bapanya ai jar. Nah ham, jarnya laki. Masa idah pulang lalaki. Kadada pang kaitu, karena Allah paham muntung binian ni remnya blong. Kebanyakan, Bu ai, bukan semuanya. Muntung binian ni banyak remnya tu blong. Basasambat tu banyak kada berem. Sehingga Allah tidak meletakkan kata talak di bibinian. Talak itu baandak di lalakian. Nah, lalaki nang pintar handak mantalak bininya bapikir beratus-ratus kali. Apakah masih bisa dipertahankan? Kalau tidak, apa boleh buat? Istilahnya, kalau sudah kenyamanan tidak ditemukan, buat apa lagi kita harus bertahan? Mau kada mau, harus maju jalan itu. Akhirnya terjadi, misalnya. Itu pun dipikirkan lagi, setelah bercerai itu pasti dipikirkan, ah, aku ni am status jadi duda. Aku ni am status jadi janda. Maka pian ni boleh, Bu, wahini banyak banar janda, Bu ai. Ulun mencek data di Kementerian Agama di satu kabupaten, tahun 2023, bibinian nang menggugat cerai mencapai 3.000 jiwa. Janda, ma-3.000. Nah, karena kebanyakan janda wayah ini, maka ini PR bagi kami para lelaki. Untuk menyelamatkan para janda-janda yang telah menjadi. Ya Allah, halayau pamuntungan, heh. Kada, datanya tu kaya itu, Bu ai, ma-3.000 di tahun 2023. Berarti banyak bibinian nang janda, lalakiannya pun demikian, cuma mungkin tidak sebanyak jumlah bibinian. Nah, tu bibinian tu bapikir tu, mun aku jadi janda, aku ni kada lepas daripada sambatan urang. Pasti tu. Ya lah, Bu? Bu, ada yang pernah merasakan jadi janda? Bisa tolong angkat tangan yang janda? Kan boleh. Yang janda, Bu? Janda ni kan macam tipe-tipenya macam-macam. Ada jatuh, janda tuha, ada jamu, janda muda, ada jahe, janda happy. Hah? Ada jamur, janda, ada artinya jagung, janda gunggung. Ada jaring, janda kurus karing. Banyak banar janda. Orang-orang yang pernah merasakan janda, Bu, jawab jujur. Kira-kira orang janda tu rancak kada difitnah orang macam-macam? Pengalaman. Janda tu paling rancak difitnah orang. Bujuran tu, amun duda jarang tafitnah. Tapi kalau janda, banyak difitnah orang. Apalagi misalnya janda tu, wih, saraba artinya, sarabanya ai. Kada kawa ja taparak laki urang, padahkan urang manggoda. Jauh ja pada lakiku, kena lakiku tagoda, ujar. Karena janda ni selalu dicurigai orang ingin merebut laki orang. Padahal ibu-ibu, tidak semua janda merebut suami orang. Masih banyak kok janda-janda yang baik. Masih banyak kok janda-janda yang berhati malaikat. Masih banyak. Dia tidak merebut suami orang, tapi memang kebetulan, artinya takana sidin nang dipilih. Lalu am, kaitu kisahnya. Nah, cuman apa tatawa? Tampar nih. Oke, itu tuh nasib pang. Jadi orang handak bercerai itu berpikir, kena mun aku jadi duda sambati urang ini, jadi janda sambati urang. Itu selalu difikirkan ke depannya. Kena mun aku kawin nang kaini, kaini. Mun aku manggawi nang kaini, kaini. Itu orang pintar, memikirkan sebelum berbuat. Nah, sekarang pian handak ke sini, pian tadi bapikir lah? Pian handak hadir di sini bapikir lah? Bapikir kada, Bu? Malam ini malam Ahad, lain malam Jumahat. Bapikir, nah, aku malam ini handak hadir. Bapikir nih, kanapa pian maka bapikir nang ini, handak hadir nih? Karena di balik acara ini mungkin aku bisa menabung pahala. Tuh orang pintar. Oh, di acara ini tablig akbar, ada acara penggalangan dana, aku handak umpat ha walau sedikit. Dipikirakan, oh, aku manggawi hang ini karena ini jadi pahala, lumayan gasan aku. Kan kaya itu. Nah, ini namanya orang pintar. Yang kedua, ciri orang pintar, yatazawwad, membuat perbekalan li akhiratihi, untuk negeri akhiratnya. Orang pintar itu pasti memikirkan sasanguan gasan di akhirat. Apa kira-kira sasanguanku di akhirat nih? Amunnya para nabi, jelas mereka selamat. Amunnya para wali, mereka selamat. Orang-orang soleh, mereka banyak nang diandalkan. Aku ni apa? Apa yang bisa aku andalkan kainanya di hadapan Allah? Di hadapan malaikat Munkar Nakir waktu dalam kubur, apa yang bisa kuandalkan? Apakah kuburku akan menjadi taman sorga, ataukah kuburku akan menjadi lobang daripada lobang api naraka? Ini selalu ada di pikiran kita. Pikir kita nih, yo, pikir. Sehingga ketika kita berpikir untuk perbekalan akhirat, kita itu bisa mencari celah kebaikan. Di mana ada celah kebaikan, kita gawi. Di mana ada celah kebaikan, kita gawi. Oh, melihat malam ini ada celah kebaikan, umpat walau sedikit. Oh, mambari ini, umpat walau sedikit. Banyak celah-celah kebaikan yang bisa kita dapatkan di majelis seperti ini. Banyak. Ada kebaikan kita bersilaturahim sesama kita, tetamu kaya ini nah, nah betamuan, ni orang mana, ni orang mana, betamuan, ini kan pahala silaturahim, agar silaturahmi kita tidak putus. Dada. Itu malah maulah silaturahmi putus. Gara-gara 500 silaturahmi jadi putus. Ngalih ditagih. Naok banar, handak behutang iya haja pang racap me-WA. Sudah ditagih bayaran pura-pura gila. Tuntii ka rumah maasahan parang panjang. Itulah tabiat manusia-manusia sekarang. Kalau ulun mahutangi urang, ulun jelas ulun cirii di dahinya. Pokoknya bila sakali kada bayar, seumur hidup kada pacang kawa lagi behutang lawan ulun. Ulun kejam sadikit. Masalah hutang haja pang kejam. Karena hutang ni biar mati syahid kada kawa masuk surga, apalagi mati sakit. Makinnya ai, mati syahid ja kada kawa masuk surga. Behutang kada bayar-bayar lagi, kayapa? Salah pian jua guru ai ja mahutangi, ulun semalam beucap napa jar? Ulun behutang guru lah, kena bayar arba. Bayarnya bayar arba, kada bayar duit. Salah saurang jua pang bayar arba, makanya ingatakan bu ai, jangan hakun bayar arba. Bila ada nang nyambat bayar arba, jangan hakun pian. Nah, di sini nah silaturahim, pahala. Tadi pian basolawatan, pahala. Mendangari urang baca Quran, pahala. Lumayan, ni gasan dalam kubur nah, gasan di akhirat. Mandangari caramah isi nasihat agama, pahala. Umpat manyumbang basodakoh ala kadarnya, pahala. Mancangangi muha Habib, pahala. Mancangangi ja, pahala nih. Sudah bapahala, masya Allah. Mancangangi muha guru. Guru, bapahala. Coba bayangkan pian, rancak kalu ulun mambuliki pahalanya mancangangi muha tuan guru kaya apa? "Wa nadharuka ila wajhil alim," ujar Nabi, "khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah." Mancangangi muha urang alim itu lebih baik daripada nyumbang 1000 ikung kuda. Ditotalkan wayahini 20 miliar. Mana ada duitnya kita? Tapi alternatif pahala seperti itu bisa kita dapat dengan mancangangi muha orang alim. Han, cangangi to, cangangi muha sidin. Jangan dicilingi. Dicangangi dengan pandangan nadrah mahabbah, pandangan cinta. Nah, cangangi muha sidin. Itu pahalanya seperti itu. Pahala mancangangi itu. Apalagi jadi bini sidin. Kan kaitu. Itu kiasannya aja pang. Artinya mun nang mancangangi itu kaitu pahalanya, berarti bini guru banyak banar bisi pahala, ya lo? Banyak kada bisi pahala bini guru? Nah, karena canganginya mulai kapala sampai ka batis canganginya. Nah, ini orang pintar. Tomat gak aku ampih ai. Merintik kah? Ha? Kita bilanya hujan, kita behujanan ya. Kiu kiu. Cukurukuk. Empuk juru. Kenapa? Sarek ke mana kok? Pina talimek deh, gue digutak-gutak. Nah, berpikir maulah perbekalan. Yang terakhir, ciri orang pintar itu memperhatikan bagaimana amal ibadah supaya bisa sah diterima dan pahalanya tidak hilang. Itu orang pintar. Nih kita nih malam ini basodakoh. Kayak apa sedekah tuh supaya kada hilang pahalanya? Jangan ada ria, jangan disambat-sambat. Ini katuju babari disambat-sambat. Baya tatamu kawan. Nah, alhamdulillah. Karudung tukaranku sumalam neh. Maka nyambat hadapan urang. Ya Allah, nang dibarii pian muha kaya ditapas. Sakit hati urang. Nah, jar karudung barianku sumalam. Uma inya kasian. Nah, itu tuh hilang pahalanya jadinya. Makanya jar Allah, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Ikam jangan membatalkan pahala sedekah ikam dengan manyambat-nyambat dan manyakiti hati orang nang dibarii. Itu dijaga. Orang pintar tuh pasti memikirkan kaya apa amalan supaya sah, kaya apa amalan supaya ditarima, kaya apa amalan supaya pahalanya jangan hancur. Nah, ini ciri-ciri orang pintar, ciri-ciri kayyis, ciri-ciri nabil, ciri-ciri zaki. Itu orang pintar, orang cerdas, orang pandai menurut pandangan agama. Karena alam sudah tidak bersahabat, maka ulun cukupkan sampai di sini saja. Nah, sampai di sini yang ulun sampaikan, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Selanjutnya mungkin Habib Husein ada yang disampaikan, kepada beliau dipersilahkan. Monggo, Bib. Berdiri, Bib. Iya. Kaya apa, Bu? Bungas nang mana? Umai. Jauh bungas di sini leh. Heeh. Cek, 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 cek. Ampun Habib Husein mati, hidupiakan. Ampun Habib Husein mati. Ampun Habib Husein mati, hidupiakan jar. Cek, cek. Nasib aja pang. Sebelum berakhir, karena ada permintaan, siapa yang harganya tinggi, maka ulun lepas sorban ulun. Bismillahirrahmanirrahim, sorban ulun handak harga berapa? Sorban yang dipakai ulun. Yang di belakang, empat setengah. 500 ja. 500. Sponsor lewat. Lima.